Lume, uthe naqumba kangaka nonke? Oh, shemulume. Phofu ke akuncunywa xa kutyiwa. Mntana, ngampekela umngqusho nje mntana. Unetyiwa mntana, ubandayo mntana. Ndithe lo mntana lo qheka lakhe makafake pha evenini lo mngqusho. Evenini lume. Iveni lolu. Oh, kuyacaca uba zange uyithenge. Tata, yi-microwave leya ayiyo ne-oven. Elele qheka lakhe. Microwave leya. Zifika, ziyafika nto. Yafika. Yafika nto sifuthunyezwa thina ngebhakubhodi umngqusho. Yabonakala. Undiphakela umngqusho obandayo. Yabonakala. Bayathetha abantu ngawe. Ingathi ngobuyisa inyawo lu. Sipho, Lu. ino upheka indaba koonomathotholo nakomabonakude. Le nto bashwaqa ngam. Uyarhala utya kwanto kwaye awunantanga awunantanga lume Buhagurha kanje lu. Uyarhala lume. Buhagurha kanje lu. Jonga Sipho. Jonga Sipho. Mna mthanga. Ndikhathalele isisu sam. Isisu sam. Bayeke abantu bashwaqa balophoze. Ezabo iindaba abakazigqibi Sipho. Abakazigqibi Sipho iindaba zabo abantu. Tata, yingxaki umntu. Xa uthule, bathi umlomo uzonuka. Xa uthetha, bathi uyalophoza. Uzamthini umntu? Yitya wena tata. Ufana lume nomakoti xa emhle lume. Kuthiwa mhle ngathi yimpundulo. Naxa embi ke lume kuthiwa noko lume ungxolisiwe. Kodwa ke lume xa eqhunqile kuthiwa ingathi sisidumbu. Ah, kungcono xa niyazi loo nto leyo. Abantu abayeki uthetha. Ewe lume. Bayeki uthetha abantu Sipho. Tu! Sowunxiba isuti enezembe. Awu, bathi uyazitshaya phambili. Kodwa ke ndiye ke bantabam. Andityi. Sekwayanxiba le suti nezembe lume. Ngena phi? Hayi noko. Ungena phi? Ndizibuzela lo lume kuba zanda kubona unxibe isuti enezembe. Zonke iibhlukhwe zakho zinamazembe ayi-3. Itya lume. Yotya lume. Futhi. Efutekwa. Bethuna. Oh, ihagu kanozinzini. Oh, yitya tatam. Usibethe sibe bomvu. Asiyazi yatyebisa ihagu. Linguwe. Hafu, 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 iyagu enkulu yakwaJwarha, umyeni kanozinzini. Hafu, hafu, hafu. Rhwii, rhwii, yatsho kalusisi ihagu kamama. Hafu, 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 hafu. Noba uzawupasa. Noba uzawupasa. Funda wena gqirha.